Tini 12 July 2026 salmario Thansa Rising Youth ni phaisingtwi je online o lukurok bukhukjwk Sanjanani bagwi donation rimani o rang 40,000 hai yapharlaikha bukhukjwk Sanjanani nukhungni bororokno. Aro thangwi manjakha Thansa Rising Youth ni member rok tei founder wngkha Pohor Debbarma. Paithago sawi khwnarikha Thansa Rising Youth ni founder Pohor Debbarma joto lukurokno Sanjanano hamri bacharina bagwi chubama bagwi tei MDC Prosmit Debbarma, ex EM Suhel Debbarma akosongno bo hambai rwkha. Bukhukjwk Sanjana Debbarmano chubama bagwi Thansa Rising Youth ni founder Pohor Debbarma. Naitongni Choyakari, chini Hamkrai TV. Kaisa da Pohor tongo. Bini bai ani mung same wngwi ano borok call haikhe da Pohor, da Pohor. Hambai chini joto koktwma thumnairokno. Chwng tini 12 July 2025 salmario chini mwnai Sanjana je cancer patient, bini nogo chwng phaiwi tini je lukurokni hamjakma bai chini Thansa Rising Youth ni online ni bisingtwi je chubajak prai 40,000 ni slai phano kwbang phaikha. O chubachuno chwng tini mwnai Sanjanano yapharkha. Aboni pore chwng kami kami thangwi tongo, prai 2 din wngkha chwng thalaimani. Offline o je thummani rangrokno chwng next day o phaiwi riphainai. Tei chwng town Aguli hai, Khowai hai, tei kwbangma je district kotor kotor town amtwi hai rogo thumnai. Jodi no chwngno norok nugwi tongkha hwnkhe lasiya karwi, kiriya karwi, chwngno nugwi tongkha hwnkhe chwngno chuba phaidi, chini mwnai Sanjanano kaham langma rilaiano, bini sakno kaham khe hamri tulaiano, chini Thansa Rising Youth ni members rok belai belai kheno borokno bo hambai ma rio, tei je chubai tongnai chini Tiprasa borokno belai belai no hambai riwi ma tongo. Chwng tini Pohor Debbarma, Brazil Debbarma tei Salka Mok ni ah jagao je online o rang haimani prai 40,000, amono chwng tini chini mwnai Sanjanani bini nukhungni borokno yaphar phaikha. Tei chini kwcham EM, 12 Arsighat constituency ni, bono bo belai belai no hambai chini Sir Suhel no, chini mwnai Sanjanano chubama bagwi chini Thansa Rising Youth ni phasingtwi, tei chini MDC borok nang Sir Prosmit Debbarma no bo belai belai hambai chini through twi chubama bagwi. Tei je chubai tongnai jotono no belai belai hambai. Chwng saimankha je chini mwnai Sanjanani bini mwnai khoroksa class 9 o pori tongnai, bo boi rok paimaya wngwi tongo hinwi. Bono bo chwng kok ri kwlangkha je bwskangni salo chwng bono boi pairi phainai hinwi. Tei jodi ono norok chwng bai kwrwngwi chini logi o rang chubachu khlai thani o chwng bai phainani wngkha hwnkhe chwng bai kwrwngdi, 9366126547, aro WhatsApp khlai di, chini Thansa Rising Youth ni Instagram page o, yakhe WhatsApp twi chwng bai contact khlaiwi, pal khai, thansa khlaiwi chubalaiano. Hambai. Ani sinimung wngkha, ani mung Pohor Debbarma, ang Thansa Rising Youth ni founder, tei ani bodolni mung wngkha Thansa Rising Youth, tei tini o jagao phaijak chini Thansa Rising Youth ni secretary Brazil Debbarma, cashier Baithang Debbarma, Khowai district ni Shiv Debbarma, tei Sipaijala district ni Bibiana Debbarma, tei kwbangma chini members rok phaijak.